jadi kembali lagi di channel aku, Sheryl Fedora. Jadi hari ini aku bakal unboxing 2 blind box. Jadi pertama ini ada Hachipopo sama Baby Tree, tapi yang Hachipopo udah aku buka, jadi udah ada kayak gini. Tapi aku udah ituin biar kalian bisa lihat ya. Kita membeli 2 blind box ya. Tapi yang ini belum buka. Jadi ini tuh sama kayak yang ini, tapi aku beli lagi buat adik aku guys. Jadi ini dia line up-nya. Line up-nya ada ini. Tapi kamu yang mana? Pengen ya selesai. Nih. Mau ladybug guys. Jadi Kita buka dia aja. mau ladybug. Jadi kalau aku sih yang di sini ya. Ini line up-nya Hachipopo. Aku pengen dapat sapi. Hachipopo aku pengen ini Sapi. sama ini karena nih Ini aku, bagus. Ya ini aku. Dan atau enggak ini deh Iya. sama crab. Sebenarnya ada 3 ini sama ini. Ini enggak terlalu. Jadi Cancer, Arya sama Virgo yang aku mau. Jadi kita mau buka yang mana dulu? Cap cip cup kembang gunjo pilih mana namu cup. Gitu ya. Nanti kita buka yang itu. Apa yang dibuka dulu ya? Nih. Mari guys kita buka. Wih, satisfied ya. Tapi kalau pakai cutter nggak satisfying guys. Coba kita giniin. Yang gampang guys. Susah ya. Iya lagi susah banget. Bye guys. Sulit banget. Jadi kita harus Berusaha dan kuat. ini gimana? Enggak Coba tahu. kita dari sini. Oke. Coba ke cutter aja deh. Cutter ya. Pakai cutter aja ya guys. Karena sangatlah Susah buat sulit. susah. Karena ini tuh nggak full kayak yang Hachipopo, jadi dia tidak satisfying. Kalau ini tuh cuma 3 aja itunya robeannya. Betul sekali. Entar ini guys, ada kameranya. Ya, Dek. Oke. Kameranya. Oke, kita buka dulu ya. Tapi cucu cacacai. Ada nggak bisa Dek? Beda deh kita. Aku pakai gunting. Iya. Nih dia kita pakai gunting aja. Iya kan. Kalau cutter kan itu nggak bisa nggak sih? Tapi kita lihat adik jatuh. Bentar. Begini masa membuka blind box dengan gunting. Nah, Sangatlah aneh. aneh. Adik gimana Dek? Nggak tahu. Gini. Yo. Oke, sudah guys. Oke. Kita tutup dulu guntingnya. Mau balikin guntingnya. Aku buka dulu ya guys. Kita lihat kartunya dulu. Ini kita review dulu dari atas ke bawah. Kita cari. Ini dia guys flashingnya. Itu dia. Kita tutup mata dulu. Kita tutup mata. Nah begini. Apa ini? Jangan dibuka. Tapi ini kayaknya bakalan dapet yang kayak gini. Ini atau enggak yang ladybug guys. Iyalah. Ini diantara ini sama ini. Kita cari ya. Jadi aku tuh udah punya ini. Nah, kura-kura. Iya betul, yang tapi kita dapatnya yang tortoise dulu guys. Tapi aku pengennya yang ladybug. Iya ada yang mau yang ladybug. Ya semoga kita dapat impian. 1, 2, 3. Ladybug. Aku selamat. Ladybug. Dapat ladybug guys. Mantap. Kita dapat impian adik guys. Jadi kita dapat. Itu yay. Aku tuh dah ini usapin 3 kali itu bener loh. Iya loh. Misterius. Kita pakai gunting, mana gunting? Itu bisa. Jangan digunting. Jangan digunting yang gini. Aja deh. Kayak gini aja disobek. Dilihatin dong di sini. Nah. Loh. Bagaimana? Kok belum? Bisa nggak? Bisa. Nih guys, kita buka dulu guys. Oh bisa. Dilihatin sih di sini. Wah. Bisa diginiin ya. Ya kan semuanya bisa nggak sih?
Ini lucu banget lah guys. Ini dia Ladybug. penampakan tempat plushnya. Wow. Kita masukin. Amazing punya aku. Ada yang Dapat di sini. impian aku. Aku dapat ladybug. Yeay, dapat ladybug. Aku pengen dapat ladybug. Liatin dulu. Nih, dapat ya. Kembar. Hai, nama aku siapa? Nama aku tortoise. Kalau ini ladybugs. Ya. Ini lucu banget guys. Iya. It's so cute. Saya. Dapat ladybugs. Aku mau ambil dia dulu ya guys. Flannel. Lucu banget, gemoy. Ini bisa digerakin juga guys ke kanan ke kiri. Dan apakah mirip? Beda guys. Mulutnya beda, pipinya beda. Hidungnya sama. Oh ini paling beda ini nih. Ini kak, dan kuda-kuda. Kartu kuda-kuda. Nah ini guys, kalau kartu kura-kura punya aku yang ini, yang tortoise ya. Jadi beda jauh lah, karena ada namanya. Wih, jadi tortoise dan kura-kura bersama. Ini punya tortoise ya. Nah, ini punya ladybug. Ini lucu banget. Iya. Kebalik guys kita guys. Harusnya ini yang ini gitu. Bener. Yaudah nggak apa-apa ya. Oke, selanjutnya buying box yang Ini kedua. Ya dari Haji Pupu. Ini aku buka ya. Kita Tak salah. bisa begitu ya. Jadi deh, kok gitu deh? Oh, Gitu deh. Kita buka. BTW ini nggak dapat kartu, jadi nggak dapat kartu kayak tadi kameranya mati dikit lah. Jadi tadi kita nggak kalau kameranya mati, jadi kita lihat dulu. Dapat crab guys, bisnis aku, yay! Ini BTW Haji Pupu itu dari Pop Mart. Iya ya, sama ya. Iya lagi. Dia mukanya nggak bisa digerakin matanya. Karena beda Krek. karena beda buying box ya. Iya, beda buying box. BTW. Nih buying box yang kedua, dapatnya bagus lah. Iyalah. Ini aku dapat bisnis aku Kita yang juga punya. cancer. Kita juga punya buying box Labubu, tapi udah sebenarnya Kok kotaknya beda udah ya? dibuang ya. Jadi ya gitu. Beda ya? Kok beda ya? Apa yang beda? Ya, gak tahu. Kok beda? Bentar. Nggak ada deh. Karena kita nggak dapat kartu aja guys. Iya. Nggak dapat kartu kayak gini, kenapa ya? Harusnya kan harus dapat. Yang baby tree ini lucu banget, yang ini juga lucu banget. Oh my god. Hey, power baskelnya jatuh. Iya, power pascal. Oke. Ya, kita dapat dua ini dan aku senang. Ya, aku juga dapat ini dan aku juga senang. Lumayan lah ya. Iya. Tapi ini lucu banget, yang ini sama yang ini lucu banget. Ini matanya bisa digerakin. Kalau yang ini nggak bisa, tapi dia lucu banget, dia bulat. Kalian review apa aja boneka yang aku dapat di buying box. Jadi pertama itu yang ini ya. Ini buying box baby tree. Apa ini? Namanya apa? Baby tree apa ya? Baby tree Kita apa? kasih dulu. Aku suka yang ini. Elf. Mukanya. Iya lagi lucu banget. Ini namanya baby tree elf plus buying box. Sini dek. Sini kamu review juga. Oke, jadi pertama aku beli baby tree elf plus buying box. Jadi aku punya dua. Pertama dapat yang tortoise, yang ini ya dek ya. Yang kura-kura sama yang kedua aku mendapatkan ladybug. Punya adekku dan ini punya aku dan ini adekku. Yeay. Emang kamu sesuainya mau apa sih? Aku sebenarnya tuh line up ya. Aku pengen tuh Little Height, kayak apa ya Little Height ya, tapi kayak monster gitu loh. Sama Great Hiding, sama juga Flyer. Tapi gak mirip-mirip sama mukanya, gak ada. Iya makanya aku juga bingung. Aku pengen tempat semuanya aja, nggak apa-apa deh. Iya, Jadi aku terserah aja loh. Oh dapat yang tortoise ini juga lucu banget loh guys. Matanya juga bisa digerakin. Yang ini juga guys. Tapi ini masih Iya. baru jadi kak agak keras-keras. Iya gitu keras-keras gitu, kasar-kasar ya. ya. Kasar-kasar gitu. Yang ini juga lucu banget, yang cancer ya. Lucu Terus lanjut ya punya. Jadi lanjut aja. Ya itulah. Jadi ini tuh buying box yang aku pengen banget. Jadi dapet wishlist juga ternyata. Jadi mari kita
Mohon Review. beli Ini review rating. ini aja karena ini lucu banget. Bajunya bisa dilepas gak ya? Bisa guys. Iya, Ini bajunya bisa dilepas loh. Tapi Bisa guys. Jadi ini ada kayak bendik-bendiknya gimana gitu. ini tapi beda. Ini dia. Ini itu warnanya. Ini bisa kalian lepas juga bajunya, tapi kalau bisa diganti juga dengan baju yang baru. Baju yang lama lucu juga. Karena dia tuh berbulu-bulu. Ditukar sama baju kura-kura. Bagaimana itu? Jadi kayak gini ya guys ya. Lah, jadi kayak gini lah reviewan kita. Jadi ini dia review kita. Jadi kita sudah aja karena udah selesai. Malah Iya. kita ngomong. Iya betul sekali. Jadi mari kita tutup video hari ini. Jadi kalian jangan lupa beli Rainbow Baby Tree ini di tempat lah di mana ya, di mall-mall gitu. Intinya ada kayak gitulah. Jadi Terserah ada mall mana tuh. habis itu Terserah ada kalian Rainbow kayak gini, kalian harus beli karena lucu banget guys. Lucu banget. Lucu banget nih, batanya bisa digerakin juga. Ke kanan, ke kiri, ke atas, ke bawah, 100, 500, 360 derajat ya. Kok derajat? Iya dong, derajat dong. Dan ini ada kura-kuranya, ada kayak bantalan gitu, dan ini ada kayak panelnya gitu. Jadi ini review Baby Tree dan ini review dari Hachi Pupu. Hachi Pupu juga lucu guys. Bergantung-gantung keret Jadi gitu. Ini kita- juga gantungan ya. Ada ininya deh. Iya. Aku baru tahu. Aku belum lihat ini tadi. Lumayan kecil lah. Ini Lumayan pom-pom gitu ya. Pom-pom. Pom-pom coklat. Pom-pom coklat. Nih juga Kalau yang sama. bawah itu tuh aku juga belum tahu itu Nih pom-pom apa. baby tree ya, baby Pom-pom warna apa itu, Kak? Mana? Yang bawah itu. Ini Yang pom-pom. pojok itu. Pom-pom mana pom-pom? Tuh situ. Ini apa itu? Jadi mari kita tutup Karet review. ya? Adik, kok jatuh semua ih. Oh iya, maaf. Nih ada sojol juga yang aku review kemarin. Udah lama sih. Dan Melodin juga Blackbook tapi nggak aku buka. Jadi ini dia review Hachi Pupu dan Baby Tree hari ini. Jadi jangan lupa kalian beli juga Baby Tree ini dan Hachi Pupu di mall terserah kalian. Yang penting itu ada blind box. Kalian Jadi, cari aja, keliling-keliling. kalian cari yang ada kayak box itu. Aku beli situ. Jadi ini tuh lucu banget guys ya. Iya. Kalian harus beli, ini harganya Kalian harus cuma beli aja. tebak aja sih guys. Ya, tebak Ini aja lumayan lah. Iya, lumayan. Jadi kalian wajib beli. Dan terima kasih untuk yang sudah menonton review ini sampai akhir. Semuanya terima kasih ya. Bye bye. Enaknya besok kita review Blackbook apa lagi nih guys? Komen ya. Karena kita ada review Hachi Pupu, Baby Tree dan Emma. Itu kalian mau request Blackbook apa lagi guys? Misalnya kayak Baby Tree yang versi besar atau yang meong. Nah itu guys. Dan di sana masih ada banyak lagi. Atau enggak yang Blackbook. ini? Iya betul. Terus kalian juga boleh apa tuh namanya? Boleh request beli Baby Tree lagi, nanti kita review apakah dapat dua yang sama. Ternyata beda. Yaudah Yaudah. koleksi. Iya. Yeay. Dadah. Oke guys, bye bye. Dadah guys. Bye guys. See you in next video. Jangan lupa request. Bye bye. Bye. Bye bye gitu. Bye bye. Bye. Bye bye. Kurang Bye bye guys.